Ja. I. Ja. Ka. Mm. Oh. Ka. Ja. Oh. Warigabawa. Ya. Mabigigawa. Basa na. Dere lang. Dire, paana og kani. Ayaw na ni. Sige na. Yeah, apel. Ano? Kita selalu ya. Dance. Dance, dance. Naon, sige, paana. Sige. Dili. Ambak. Dali sa top. Dagan. 1, 2, 3. Ambak. Kaway. Dili sa tago. Tapos pakita sa kamera, wan. Kaway. Tapos dili gawas ng gawas. Kaway. Salamat na. Ate oh. Hi. Dali na kaway. Tara. Hello, namin siya. Kaway te. So adto nami dito nagpaluto mi og isda. Ato isda. Dako isda uno. Mabilin si Cypress te. Ha? Kain mag-school man si mama. Basa te. Dagan ka ha nya na. Dagan te. Balik te, balik. Padulong dito dagan. Sa bangka na po. Wow, sige, 1, 2, 3. Isa pa. Ansan na ti? Ansan na? Alcohol, alcohol. Na, sige. Ito, ma'am. Kani tabuni. Sige, tabuni. Hello. Naami karon sa Seven Falls. So naami ron sa Seven Falls. Naay unggoy. Parinti ni Dugong. Tara, monkey oh. Hi, monkey. Hello, ate. Kaway te. Hi, mama. Baktas. Di baktas te, dito te baktas. Sige.
Asay mo ah. Lahat ay hinanda ko na, girl. Dahil alam ko na tayo nga ay magkikita. Magkikita na naman tayo. Ako'y nainip na. I'm so excited. Mayakap guys, sabik na ko. Babe, pabalik na ko. And I thank God it's Monday. Monday, I'm going to see my baby. And I thank God it's Monday. Monday, I promise I'm on my way. And I thank God it's Monday. Pagpasensyahan mo na lang ako, baby. Alam mo Ay og tatan, kahit og maay, si Mano og manang, dagan ikatawan, samong panay malay, nagsinabangan, tanang kulo atod, kami matipayon. Sa'yo mo muon. Parang Parot? Kabalo day ka? Ah, sige daw. kuyugan di ka. Hey, hey. Maka-inlove ang mga ngisi mong talag sa unra ng makita. Wako makasabot sa kung gibati ni katawar ako. Talikod, gikilig kong nasurpresa. Sa imong katahong minday lahira jud kanila. Mauna ne, abanada nera ni sakidhan. Basta way pake, madakit ralagig ma-inlove. Apan galabi, ang kalame di na mapugngan. Sa katakuyog na to, di jo kumapulan. Don't be worried, dili corny, happy atong latem. Di ma-off ni atong isi, di ma-off ang fem. Kung mukuyog lang ka na, ko di na ka ba mabalaka. Bananti ka sa langit, magsigira kay katawa.